Omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonse. Wancho muligereri ogetembe television na gukwani ando sia sorigeretie television yao ya getembe okwani ni ase robere mutanga ni kabisa ebyegwa ebyeito ngoro kwa MC Fast bono mutangio Florence bono ali monyo namba 10 na kianda aiga ni gotore Nyamira County kiabonyoru ward Mokomoni stage aiga tore Mokomoni igona atebire nganchako muroberi yo bwebyegwa byeito aime ya Nyamira County ase ngokoretera ebyegwa ao nabono igandi gona tebire na twachire tuba rube tuba nyabeto barusie korwa aseke ungaime tokobaretere ase screen yao sasa television yao ya Getembe television Mokomoni All Stars nigo yachagete abande baitokonya totarayiburwa Mokomoni All Stars nabo igo nyabwansu nero re bandi ekorunye nyabwansu aiga no tokwenye nyora abo igo ntonyi bwate burabu Kings ndobwate burabu Junior Band katiye chibande chinde chinyinge chiarure gaiga aiga Mokomoni onyore aiga Mokomoni no na mwana muziki oli twanjite kabisa kwatoli baba talente na MC Migi gatangantu arwara tigatoragere gose pimera muka uniform nero no akoruga aiga Mokomoni bono ngugwa rigania togenda tuligie Daniel Stora naro David Stora naro ntobwate Charles Ngaga ntobwate Alice Manchabe bose pia so bwamo tumanye megano yabo kuruba chagete kuruba iboretwe kuruba chagete muziki oyo na kyo muziki oyo bakonyire tubwatira namo naye gochakira bonega mpaka omoelio ngorku emonyo namba 10 kiando yore maiga ye kamera yako kunga Aaron Ototo eye Getembe television ekeunga kyama mugusi twende Jando como rusia Getembe Wika Mokomoni na besa kitwa bwate Tokarole mejando como rusia Getembe Wika Mokomoni na besa kitwa bwate Biabono sana mwancho muligererie oyo Getembe television na somo morobilio kurunge byegwa byaito aiga ntoro no mugaka nanya komorora gukwano maene pin nanya komorora na nkagerte nga anda kanyo kwa mororire na matuka aitire yango tumanye ngo mugaka yo mugaka na kiakoro kwa egitando china bwate koboko egiteke nkiago korera tumanya ngo umugano aye guchakera bono iga mwaka bwa kire bwaire buya na kiogendrete mbuyande bia mono njega gaseito Mokomoni mashamarieta konkuru kwa Linus Alisi oyo Mikaeli yes enka Mokomoni ga Linus Alisi ndiko iburwa nje ona ibole tu mwaka kwa kimi ya kianda na 53 1953 yes igona lingi boire na kwa iburuga ga Mokomoni aba ibuli baombara bya ibuli bane gari robine mora na Mikaeli Okeri kebaiko ibura buyaga 1953 ine nkwagende sukuru na kindi gwachake sukuru ngaigwa kerango kyao kya masomo sukuru na jagete buya na ngajaga 1964 ebon oika 70 sidinga ndrete ngaka 70 singa jake gita one kerana ika 74 ngare koti esani ntangani utarachi ko record esukuru ngaigwa ke wango kiwa sukuru na igetekera sana ibere kire sana ibere ngayetigero ukayetigero ine ekera gwacha ko musiki wanyu chaka igo isonko bugiyare ngo musiki sokoro ya ngo bugiyare ngo musiki sokoro ya no reko bugiyo bokano ye na ki sokoro ya rekorwa igare ko kumesa akabugiro bokano kabisa igare ko bugiyo bokano baka bantu batika kwenda mugundu inki gekogera utagenda ko bugiyo bokano na sokoro yao ugasoe gita na ningo okwegeria egita ngai kwarora gikubugirwa egita mu muromi ntore kubugyo manene na kiare kurukwa igare kurukwa nsoti Ronald are moyo aya na agitakasira mwaka 74 wono kurwa bure nganyo ebite bye kereka kangaranga nguna kwegera nganya bya beire mu muromi no ekera akonya kubugie egita ine na agitaka record ine na bwate band na kibandi yare kurukwa tara record ebono era bari kubugie ebita bire bikoro Wero akonde chitansi keriye gakoro kiare kubugwo munda kwake kayamba kurumagega chegero koboko komo gwake gita kurumagega bono bone kerasira ebita biri bya yenganyora ngatika bono ngendera lyangu ngachikogendera nganyora ngo byabeire ebita go ne binga bwate gabwate bita bine bono kerona gendera lya
nganyora nditiga ndigie group ende tobe na barabu ende togenda kore koti ngariyo yo mo kurukucha mission dieki yes ngamoebereri ngamataibo no nguchingokoro be monene nche bono mboyo kabere bona kero chikuyi James ondie kyo konyara kwamenye ko biye gita gosogonya gukiaro kukwara busaye ngobugina arenge nganya kyabugire nganya nabwe ko buna ke muraba minto bari bari ko bugira yona amanyinga imeki arenge amanyinga imeki ige mine tinga kera mu muro mina ari kunya kwegera naye no ore kuruke sona igari yasukire go chigose mu chinyi chiamba go chikostukeria naye kwanya go kebwatira kwanya kwara kwanya kubugi muna ari kubugi igo no moibi kwarenge bwegita bona kwali kuibekia mu muromi ekagero kanyago ekagero gatige sukuru okagenda egita kiagera banyore ngobugia igaro libono mbase ko ikomobe okay kini bono egatokera nga nakemanyire bono na ndonge komanya kisiri na ndi bono nere osirire bono nera agachaga kwa bono ndeta yokombori nganga kievi ukomba bere muwe kamwarenge mina batatu naro nando mokego senaro kwa are ngo uri kubwati nere gajeta gasira ukatigara ebieka ngatigara nje bweka igomba kabono yana iwe kore ya naro mokogoti naro mokogoti oro mokogoti naro yes babwate bandi ya borabu jazz oborabo bijaz iko mino ne chibandi choka chibandi choka bono ekera gwachi kwarangeria ba mino mwabwateranire mwaka kyo yorenge kera mugo chaka bono kubwaterana bono kubwaterana mwaka 74 mwaka 74 nalimo kubwaterana bono ini mwachakire go chaka bono ko yaba ko nyako genda gotenga chitisco bono gotenga chitisco nande go twanjiro gokumia bono korwaro roko mwaka 70 tokakore me practice miaka 3 oyokana no mwaka 74 tokagenda kore kwa tari umuindi ukuru Chandarana Kericho mwaka 74 toka record mwaka 74 kara mwa record nguna mwarenga se bendi ine bendi na kimwanyirogete nje mission die ki na rolengerende band master yes na inje naona arenge Linus na onchana kebuli bonsi osirire onchana kebuli na chitakarara musikisi bwongera osirire musikisi bwongera na narare abanki bare ko kora se band abantu nije no mubugia ondie kino yonde musigisi na njana ko bakotera ngo babugeretie bita binde ayenke itaki kwabugeti nje bana ari kubugia rhythm ondie kyo bugia soro bona ari studio mbaroro mo toka kombo mogere ko tubugerie pesi no yonde drum omogere oyo mwa munyorite na kyali koruko agora ku George Kembo nero bugetie bass no yondo rio kubugie chi drum ari ku ogutupanga nero bugetie chi drum kericho mwaka 74 ekeranko iborwa amudinyo ko mikitari ko mina sana kayati iborwa tu December oh my goodness now mwachire mwa record Chandarana Kericho 1974 mudinyo yo ikomi bandi na kimwanyiroka bandi Nyabwansu yari kurukwa Nyabwansu band kuruga mokomoni nande ko twari ko line pasi ko Nyabwansu pasi nchiarengo cyari ku Nyabwansu yajigo toira bosa baka Kericho tware ko twira na gocha bono engero mwabure ko di ntangani eno na kyari kurukwa engere ntangani yari kurukwa Livingstone Atebe Livingstone Atebe elebo chingaro chiri chingare mwaka rusirie chilebo au chicharinge chisanturi lebo kiaringe ine lebo ya Chandarana yes abayaringe erikire mwamugusi bekire kero keri nyamagora tato mwamugusi Nyabwansu mwancho murigereri to basako kumye kyagera aseke kabu kyane chisanturi mbwate chionsipi nkoli kyande engere yo nge producer ni mate producer ane arono toto egentamanye tikyo kana ne chi flash go seche binte bya digital lakini ngobe koleta toleke nanda ngera mwesani eyo egenda anye convert alafu akonyebekire gabo ase television yao onyore omurobyo tole ore sembe no murobyo ko kunga ebiego byeito no murobyo episode ntangani kengima aiga mokomoni imyanyamira county kyabonyor ward ninche nkorko MC Fast bone monyo namba 19 nigotole gaiga na Nyabwansu band. This is the first time na umerandire no mogaka kwante byokorukwa nje Linus Alice Mikaeli kwa record engere ye ntangani naki abantu banyariganeti abantu banyariganeti kuyana ndewa yanje tumono na ndenja abete ke gwetio mogako iyo orengo mobunge Atebe neba ya muhete tibu ya sana myaka menge bana esani ye kwanye record kuruka igana Atebe kurumo inane ngo Joyce Nyanjama esani engara nere yo kamwa soketia sumwa koyo Chandarana twakanire siringi 700 na ndo tokanire ndo basa kore kotia paka ora ye oniri sana kiagera igo mwa record ti mugaka no mukamutigera akabaka na 700 bana ligale tware ko twaka na 700 ero tikaraga mukaine na gocha kamororoko to bwa chibasi nyingi na ko twalire chibasi cha maua to bwa chibasi ko kuno ko 700
Mia saba ni chibasi nyingi sana basi kuguru buremo. Ngaki yura basi kuguru buremo. 700. Wow. Okay. Kwa mwakorire mwatigire Chandarana mwamone iri panero kurua hota muna ekera guturangeria ekera tagete mubugi gago chapa kaka oyichade gari yaye otebanga yabantu bari bane yes twarangeri kunywane twarenge paka tware twasoigwe gari ime twagenda bono kuchikore kodi ego nero goteba tari na twagenda nga weekend ande weekend ako ndata ko mugima ka mo gutuye mugende tokora masoesi December gutambe utuyiri tibesa tumaite ngo itori kwo chibesa chesu guko abarende ya choice na tebe gatika bere gai tayo rende ninkunya kurira muri chidisko ga bono ndo to rukire sana ngakiyo turabasa kotero muntu tusalie rieta bana okay now are chibesa chikara mwagumia sabechi njaba konyete kende njia tokonyete nseme yemu tukagora chi uniform yes tukayesoka buya tukagore bite binya chi box gita 700 700 mugesoka mukagura make bita chibesa chinyinge icho ande kontu kwate chia mau tware koria mau ngakie iyo tware koria mau chibesa chiborete chikuji ono ga ni ndo banene okay volume 2 usengero ya kabere ndi mwanye bugi angaro ya kabere naro na rieri tobugeti mwaka 77 kuru 74 mpaka 77 emiaka 3 bana mokora masoesi bana 77 ngeroki ngere iyo rekotebanga anduru nyanda kaima kurusobera wange chamo ko moni go kwanya tabiti alisi nkamonyora tabiti alisi romanjaba akanga mbye mechando yali nusi alisi yana mwamugusi hamisi na saba wono na moja oyo mono mwa terete ningo oyo bono ninje bono ngoterwe gyagera bono toroji oli ndo omo bakure ga bantu njano kure wono ninje bono mechando ya mbere iri ndese pandi yane bono wono anduru nyando tukamuleta ku maate nyaramba era tere liogiria iguru na tumwanga kya kotera wono agocha kondelisirende bono okay bono ningo onde naro mwa chenjeti magana bita onde naro chenjeti bono ase santuri ya kabere santuri ya kabere bono ikatoka bese kya mundu itogwe drum okure bono mogero oli na bago tebweri oli cyo chikembo yani ogutupanga okay ere tare ko tebi kende garo tebi ngainwe mutakunga kana gende monde tere nyasora yoka obe korunka korunka aute kabisa mago chibaraka nyasora yo bwatu manya nto ikoruchera pi lakini paka tokoria mwaka nyebekire chibuti ime twanye sibeba motura twasona twabe ko muguko ime twamanya kulini ero yali epasi kurugura ono muntu karabwate ntuntu kumanya kuse muntu kyobwate ntomanye ti asi twaikana ko bwatu bagaka twaikali bano kutu nero tobugeri okay now umwancho murigeria ogetembe television murubiri okandreta asembeo bono igani gukuru kunga ebiego byeto munanaika kumanya nigo tokubarubura nabo igo twabareta tene ni twabareta tubato emegano yabo ne biego munabiria nyasaye agosesenera kireke onye naye kubwate kego nkagaria kubwate kego ari no kubigie gita bwate kego gwetania kemo gwetira ase nambe iyo egweta ase screen inse goseyere ase screen igoro abagoto akaregera ujumbe enyenge erinde togotarire ntutori gotwakana ntutogocha tubuate merengari tobeke story yao ase television kuchakera tore gabu turagenda ngo torigia amangane biasara nebonyi breaking kego tokoirana tomanye ngo mugaka ngakiatiga unya bwansu ikurara ochire mokomo ni hot stars ne isaigeine yae gose ne yabande tokuneke minero Getembe Television ekionga kiamamogusi Christa Marian Mission Hospital ni kubarariria free surgical camp tariki sanu wege tariki 14 cy'umutinyi gukabere omukoyega asenya gitari yo ya Christa Marian baria babwate omochanda buna oenius soft tissue swelling buna bono lipomas goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers anal rectal cases buna bono hemorrhoids anal fissures na fistula inano inchu nechishiringi chimibere choka buna registration fee bali amubwatesha ngwanchirwere litkelyo abantumbali kigwe asumurubiryo sha batari gwakaniko kindi gyonsi onye kurumugaka ubate myaka 45 gukiguru inchorengege kagarana bira toke prostate cancer yatulire asumubiro samange bakresimi asa 0720 266 999
Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Mbia sana omwanchi omorigereri Getembe Television na kwarigane nande ase enchera yende maega yokorwa ase korigie ebonye se tanga matangazo biashara abira atatu na komanyenga onyembono ga kwa igorire television yao egekorwa Getembe Television ebiegwa bya itonche korwa MC Fast bon mutangio Florence bona ria monyo namba 10 na kianda se itonya ko bari somo ako mutanya nyangarise mwabo of course nincho momwa mutigu siengema asomoroberio okorwa ebiegwa bya ito lero tore ase band ekorwa Nyabwansu band lakini muna twachaka mwantu onye twabwate episode intanga na twachaka part 1 bona bakonda YouTube na bakorora part 1 na twachaka muna twachaka litangani karama nyo oyo gore TV bona ngane kyokorwa nje ni gonde Linus Arisi oyo Mikaeli nkamo komoni gaiga omogaka Linus Arisi kuruga mokomoni nigo tugukwanira igoro ya Nyabwansu eitu aruro robono twachire mokomoni otsas na kwanye chaka mokomoni otsas bona kona nyora oyo minto twarengenera bali ba minto bakule baberelimo onjana okure ondie ki okure oire ndorenge band master yes bona ngamanya ko ruo ngarara bona ande gweka nyina ne Nyabwansu limo nkarekotia ukaragenda mokomoni naende ukatama gocha Nyabwansu bona kana cha Nyabwansu ngacha kwenye boki senge njolio tu arengenera okure yes ngacha kukwana ne kurwa sense ya Nyabwansu ngarekotia sani nyakenywe 15 nyakenywa 15 yende yaragotera ngondie ki oroge soro kwerete kaburongi ndie ki oroge sore ogesora ogesora okwerete kaburongi chinsa kianda botuko yes akairu mwejeri bona ndekera nachiko genda mambinga nyora maene nigakwete ngamarusimo jari ngamoira Getembe kana mwikikisi naronga mobeka mochari yes ina bana terete engenje kwekainego okay kwera Nyabwansu gwaterire oyo nyagosira ine kwera na mokomoni hot sas bona mokomoni karana bona mokomoni tinye tikoirana ngagende kanisa bona obe bona ngagende kanisa bona na watoreka bona bwana sifiwe sana amina ngarua bona ngatika mwana jipandi ngagenda asense moya matera Nyasaye so igomena tukukwana iga nae bona iga bwana sifiwe yoka bona ona sifiwe yoka bona na sifiwe yoka so no igita tokobuginga tete kietansi aya ay musasiro tia mbatise ta ndebina ngonyo obe aye no seritari atate mwana mutakatifu mwana nango tabara sebukuga kero monto namo bagirete kegu kiaye ige kegu kiigita ngobugiore igite kanisa bona mware kodirie kanisa akani na record ya kitinda areta gocha sika mbwate mari yo dio chirichane mbwate ngochi kuchibeka bona se ji memory ndi bona kwagende kanisa na gandete 1998 koru 98 gochimaga yangi wale kokora gochimaga bona ko twakora ndina 77 chipingo chiriyo mateka chia kure okona iranete ko chaka kubundisa naende bali bande ba iche ko chapono babe buna bali muna barabiaba na kiki ale kongira bona chinga kichi nyingi yes bantu buna Samuel Joana bandi bandi ya Borabu Kings ngamubundisa na segera kuronyi bandi kei ine ara Borabu Kings bona Borabu ngabata chako chio ngatigara mokomoni ngatigara Alisi Manchaba okay akana natigara Alisi Manchaba njenga kaende kanisa asi kanisa before taragende kanisa mwaka Linus chibandi nchire chianenge kusi chibandi chire chianenge ababugi mbale bange banenge kusie miaka ye ino mbara bia barabara mwali gotiemana utaracho kaende kanisa okay manyonjo nalengo moso chofa ya bandi balengo ke umbusa kisesi abura ibencho chipandi chino chialenge ngorangalenga ke chitindiete site ntubona ko twale ko ndiro mwali kumirana nona se stage ga gusande go senkega ni mwarange igu mwespi mumirana mogorana nga kabisa abamba mbago tubwangero gete abantu babwengero gete ndire mumirana ntanande ya ngagieri bantu mwali kumirana ndekera moko mirana yakorore kana ngambura base ko ibira na chisani baibe go muibe kiara bara bungo enda baringe bwango ko record bona ge nyumwale gotera amako igu chia record ku mutara ikari bona dasi wa ndore ko mirana bona kera monyo nchacha konyo ikuruga yo no yo kuro ndieki ngagenda ko mubwiri ki drum ngamubwiri ki drum echio baka buna chete buna twete ko tikana ge na kwande kanisa ngatika bona mangana manya ngore chi drum kwali ko bugeri manyo chi drum ko mubwiri okay lakini sense moya nene kitana ko
Sema yao ni gita kubu. Moinaria kwa bugichi drum. Ngero kikwabugirete monyoncho chingero chiri nyorete kwabugirete monyoncho. Ngoro mwamonari ombori roka binga ngaro namba 2 cyonse kiri gotirabwo ko bumogire. Mwana imogire ore producer. Chisani kiri cyonse piningi ngobugi drum. Ayo kubugi drum. Ndayo dibari kogenda. Pakanyo igorwa ni ndwara limo na igorwa ndwarite. Ekaba yaya gokobetu chindani ntoka ndai. Tokagenda rende ngina gakora. Kwikira mwaka 98. Kwabugire musiki guru mwaka 72 abu na 4 gocha mpaka mwaka 98 kero gochigotoleka katika berega iga inkyo musiki ogokonyete omusiki oyo rogerete nabo twari konyora chibesa chinyinge chibesa cheche cha kuba chusika sana yorukare ko twari konyora chibesa chinyinge cyo musiki site na ende ne shima njare ngo enene togo kabesi mundu genda kulini ya no kabesi chibesa na riri bana mbali nge sukuru ono nabo kabesi besa kwanyora mukoire kuna gotebio no gerana maite ngo chule koleta omusiki kwabugire gakie yundo chenga no musaye kwarenge ndi gwacha kwanyoma nje wana kona nyoma mwaka 75 Rikware to mwanjo. Aikwa manyorete. Esa musiki me gose egarenge kasi ni yo mwana musiki one. Oyo sirire ngumbu amusiki. Ori gonya gutaratara gochoro ko. Ori to ko gendo ngamade. Kwa mutainga gitambu yango bugyo mongina. Toka to bugenga. Ingaro mori yo no muta. Aki akora akora ku. Ale no ale mayo. Iya akora ku mere ni kwamboka. Mere ni kwamboka. Na iguro gotango mutangani igo nande yo kabenaro. Oyo kabernaro. Bali ngabaro bonse so kwa chumure tuja ko bara marita bono. Bali babiri. Bali babiri. Umutangani ne kyagoro kwa. Mere ni kwamboka. Mere ni kwamboka. Ukamwambukia. Mugacha kubugyo musiki. Bana. Oyo kabernera ndi kwa monyora. Kwali ngo musiki. Bali ni nyaboke na monyora mwaka 04. 2004. Mwaka 2004. Bana. Mwaka 2004 kwa nyato to ya uyeti mwaka na kina nango. Libano na majia satole se kanisa. Obe. Owacho muligelio katembe television kugeto baka ka kanisa machosa to yane kwaya barenge ya tuko soprano to kaenda kachiko tere ro ila kyakorokwa yakorokwa ebali ni yaboke yakawa abana nyasaye nako sesentabo bana mwana onde naro kugwete nsemo yo musiki kubugie gita ko no mbuna bagende sabali tango no bali kukubigi bono 10 bana mbaro bakugwete bita mbaro babiri bakubugi benyo mbenke yes bakugia kabobe bale ko bera ora 10 bana mbagate bendi ya mbara tu ara bendi bana bali babegete se kwaya obe bako tere kwaya babegete se kwaya mbaji ko bakara kuchese bandi ekiagere bandi bako bakara tingo cho kubaikera bona ina kyo kwa bogerete ngwaikere turende njirende bono mbona bago tika barabu yake ko makwende kanisa ase pandi to ko barusio bache kuchinya sai ya digambara ko runya sai meliyo ko okay bono ntake torigereria kamera eria onyorio mwana musiki ogukina bona ega bwegita omwe mangana ao yogo semionsi pi amangana yogo semia omuntu gotagete komenya buya kabisa naende ekiagera to komanya ase kwarura arota kona kocharia charia asogo chikogenda ekiagera asogo chikogenda ise gutuka ngakonya tura turika kurumagega ria soko genda njana muterect kende ngeyo nandora chikokonya kakurwa ronyo ngake lakini kora asinya sae no rara igokurara asinya sae bore munko tuka boreo kubwari tu alenga se pandi ngambono tugucha mbono tugucha turi borro awone domonto bangi baba basirete batapwati munyasai kiagera bono muntu tuchiti tubatisiri ngaire ndo kuchikogerera Yesu kane kurwa se kitabu kia Yohana 3 ekene na gotebirio utaiboire ria kabere tokonyara kororo buruti kwa iguru tasi kwa bono korera bana se nyumba ya Nyasaye kera chiko toka muntu oteresire urura otokagara samo bakanya sai aina ronda gotebi njinda gotigire nje gweka no mukristo naende ebukwanso mete koru Genesis to Revelation omochaka no bako kumanuka nyawo nje somete nero yagire na ikire ometa abantu bane bonse pio oretai ore moyo ga tingo tanga na kiko graba kure musigisi tayo onjana tayo orito ko fucho tayo oyo sabania ngumbu alia tayo odie kitayo omwako yongo tukatiserare musiki okorare tugende kanisa twensi na twensi ntokwenda kanisa nyabwansu goikatura ategerero musiki kiagara kikarie koro twabakabekire chibel bottom arafu nebi koro tobile bitambika arafu nabanyaruka bakabekire chimagisi my friend engakie yo abana bali abasini toko siomeri kure kebaiga arafu etaya yarenge yekebeya
Oyo bwateta ya nyakio, oyu ni tachiri. Arafu kinanda gia kabikirwo guchie kona. Omonye ni kinanda, nero kurareterwe ngoko. Nero kurareterwe ndagiro raragira. My friend, chigo ikasa 9 chia rimambi. Abasubati baborire mbayo. Bamuragete na barabu mbayo. Bone bimura byatigo twajigare bimure byo chotoro ibike ndonya gotega igano manye ni kinanda no ari ta gusuga. Ono nyabwanzu eyo arafu manya gocha tokore. Monene bwemeganda gakibonero beire oitira abantu gakibaka makorire binuro indakana chechoire ono ni bachikomorera obe mwanya abantu mwarire abantu bane mazenye tira mauga musure peseto obe mwanya abantu mwarire abantu bane mazenye tira mauga musure peseto okomo ni nyamira moiwete kurera abantu. Eso nata que te omore chichekina. Okay. Biabono sana, biabono. Wewe wana iraale kanisa imekabisa bwacho origeria Ogetembe Television. Chekemine chika chiabona iga ando cia sorigerite television yao nkagetenga bona iga gwikira bona iga kwanyorira amangana abera atatu onye kubwate okoboria gose komentera nabo konyora na mbei yes team weta screen yao abonyara gotwakire esimi taikende yonsi elinde tunyare go kwana amo naye ebiegwa byeito noro omoroberio goika chinga gichinde wekari tukoringao ekaronda koletera nainde omwana muziki omwa gose onde bwensi obwateke ego ndakomoletere nkoro ku MC Fastborn Mutangio Florence Bonari emmonya namba 19 nincho mwa mutigu siengima seitonya kobalisa omwa ko mutanya na nyangalesio mwabo magaye kamera yo akorukunga Haron Ototo tumerane Tobane mazenye tira mauga musure peseto obe mwanya abantu mwarire abantu bane mazenye tira mauga